Tere, mina olen Jaanus Rõimäe. Tere, mina olen Hinnar Puht. Me tegeleme erinevate küsimustega Piiblist ja täna on selline küsimus, kas Jumal teeb inimesi haigeks? See on selline teema, mis tegelikult vajab ka väga selgelt nagu vastamist ja analüüsimist Jumala sõnast. Ja ma loen kõigepealt 5. Moosese 28. peatükist ja 15. salmist. Sest et enne kui me isegi seda loeme, meil on päris palju Piiblis kirjakohti, eriti just vanas lepingus, kus jääb just kui mulje, et Jumal oleks see, kes põhjustab seda, et inimesed jäävad haigeks. Aga tegelikult neid lugedes me peame alati kõiki asju vaatama just ka Uue Testamendi valguses. Amen. Ja see, mis moodi Jeesus elas, mis moodi teda, mida tema rääkis, sest tema annab meile ühe väga selge pildi ka Uues Lepingus sellest, kuidas asjad toimivad. Amen. Ja 5. Moosese 28 ja 15, siin eespool tegelikult 8. peatükki alguses räägid sõnakuulelikkuse õnnistusest, mis tuleb inimese peale, kes elab siis sõnakuulelikult. Ja nüüd hakkab siin 15. salmis rääkima sellest sõnakuulmatuse needusest. Ja see ütleb, aga kui sa ei kuule Jehova Jumala häält, ei pea hoolsasti kõiki tema käske ja seadlusi, mis ma täna teile annan ja täna sulle annan, siis tulevad su peale kõik need needused ja tabavad sind. Ja siin tagapool siis näiteks 27. salmis ütleb seoses just haigustega, Jehova lööb sind Egiptuse paisetega, katkumuhkudega, kärnadega ja sügelistega, millest sa ei parane. Ja 61. salmis veel siin sama tagapool ütleb, ka kõiki muid haigusi ja kõiksugu nuhtlusi, millest ei ole kirjutatud selles käsuõpetuse raamatus, saadab Jehova su kallale, kuni sa hävid. Nüüd siin juba kohati võib jääda mõne inimesel küsimus, et kas Jumal ei ütlegi, et tema on see, kes inimesi haigeks teeb. Aga siin me peame seda asja vaatama just selles põhikontekstis. Just sama 15. salm ütles lõpuosas, siis tulevad su peale kõik need needused. Ja. Ühes varasemas saates me rääkisime sellest just, et haigused on tulnud siia maailma patu tõttu. Amen. Ja ka kurat on see, kes seda on põhjustanud. Amen. Nüüd kui inimene, kes on elamas sõna kuulmatuses ja ta öeldakse, et tema tuleb, peale tulevad needused, me näeme seda, et selle sama patu palk, ehk siis ka surm, saab talle osaks. Amen. Et see inimene oma sõna kuulmatusega avab oma elus just kui ukse, kus siis need erinevad haigused saavad ka tema ellu tulla. Ja see ei ole otseselt see, kes Jumal, kes on seda põhjustamas, vaid see on inimese elustiil, mis annab selleks võimaluse. Amen. Ja see on see nagu selge pilt, mida tegelikult Piibel väga selgelt välja ka toob. Ja näiteks Miika raamat 6. peatükk ja 13. salm ütleb niimoodi. Seepärast olen minagi hakanud sind lööma su pattude pärast laastama. Ma näen siis jällegi, selle sama just Jumal räägib sellest, et ta laseb nendel haigustel ja probleemidel tulla inimese ellu, mis asja inimese sõna kuulmatuse pärast. Või siis Jesaja raamatu 66. peatükk ja 14. salm ütleb, te näete seda ja teie süda rõõmutseb, teie luud kondid kasvavad nagu värske rohi. On tunda, et Jehova käsi on tema sulastega, aga et ta needus on tema vaenlastega. Me näeme seda, et ka siin ta räägib, kellega on needus. Amen. Siis see sama negatiivsed asjad ja saime aru tegelikult selles esimeses kirjakohas ka, et see needus viitas just ka haigustele. Ja need, kes on Jumala vaenlased, ehk siis ka tegelikult mingis mõttes võib öelda ka sõna kuulmatud Jumala ilmselgelt, nendega on needus. Me näeme, et siis see on valik. Piibel räägib meile ka, et me võime valida kas elu või surma ja õnnistuse või needuse. Ja see on meie valikute küsimus tegelikult, kas haigused saavad meie ellu tulla või mitte. Amen. Ja lähme loeme ka kohe 2. Mooses 12:12. Ja siin on see, kus tegelikult see on see nüüd lugu sellest, kuidas Jumal toob Iisraeli rahva Egiptusest välja. Ja siin ta, see on need, kus need nuhtused tulevad Egiptuse lastele või mitte egiptlastele. Aga see on üks huvitav asi on see, et Jumal andis nii palju võimalust vaorale.
et lase mu rahvas minna, kui on mitte midagi juhtunud, nagu, et lase minna, lase mu rahvas minna, teenema mind. Aga ta ei lasknud ja siis tänu sellele, et hakkas Jumalale vastu, oli Jumal nagu, noh, pidi laskma juhtuda neid asju, mis seal juhtus. Et üks asja on see, et teinekord see eesti keele või heebra keele siuke kõnelis, kõne siuke nagu, et on, me peame aru saama, kuna lubav vorm ja kuna ei ole. Tihti peale ka mina oma lastega näiteks, et kui ma annan neile teatud seadused reeglid ja nad ei kuula neid, siis sinna tuleb mängu tihti peale siuke nagu, ma ütlen nagu lubav vorm, et kuna sa ei kuulanud mind, nüüd tuleb väike, noh, sa kannatad, näiteks, noh, et see, et ma ei taha, ütleme, toome lihtsa näite, et ma ütlen selle, kui sa sõna ei kuula, ma ei osta sulle jäätist. Ja nüüd ei kuulanud sõna, see, et ma tahan tal jäätist osta, aga kuna ta pani piiri peale, ta tegi mingi pahanduse asju, see samamoodi on ka see jumala asjadega on, et kui nagu just mainisid, et kui pattu teeme, siis on see koht, kus Jumal ei saa tulla ja teha midagi. See on nagu meie valik on, mille all me elame. Ja siin ta ütleb ka, et teise Mooses 12.12. Siis käin mina sel samal ööl Egiptusema läbi ja löön maha kõik esmasündnud Egiptusemaal. Nii hästi inimesed kui lojused ja ma mõistan kohut kõigi Egiptuse jumalate üle, mina Jehova. Ja siin ei peadagi mulle, et Jumal on see, kes käib ja nagu hävitab kõik ära. Aga kui me läheme loeme teise Mooses 12.23 salmi, siis tegelikult enne kui me seda loeme, seal tuli üks, kus ma ütlen, üks käsk Jumala poolt või nagu, et pange ukse piidad verega kokku, siis te jäte püsima. See oli üks nagu juhis või juhatus, et kuidas ei tekiks, ei tuleks see siis nagu hävitajad, maija hävitama. Sest üks huvitav asi oli selles, et nad olid Egiptuses ja see hävitaja, kellest me siin pärast ka loeme, ta käis läbi terve Egiptuse maa. Ja ainult ei olnud niimoodi, et ta jätis selle asula käimata. Ta käis ka selle asula läbi, kus olid Iisraeli rahvas. Aga seal oli niimoodi, seal oli see, et oli üks korraldus, mida on vaja teha, et ma saaks teid hoida, et see hävitaja siseneks teie maija. Ja see oli see, et tuli võtta talle veri ja teha siin ukse piidad kokku. Ja ma ise mõtlen selle peale seda, et noh, küll Piibel ei räägi seda, aga seal võis olla olukordi, kus mõni isegi iisraelane või ütles, et aga kuule, ma ei usu sellesse, ma ei tee seda. Ja noh, Piibel küll ei räägi ja juhul, kui ta ei teinud, hävitajaks sisse või oli seal mõni egiplane, kes oli pöördnud noh, usu vastu võtnud, me teame, et see oli võimalus ja kuulas, kuule, et nad teevad, ma olen kaval, teen ka sellega kokku. Ja see oli see koht, kus nagu, see on see, et see sõna kuulelikus tuleb väga palju mängu. Ja siin ta ütleb tegelikult, et kes on tegelik hävitaja. Ja me teame, et kurat on hävitaja. Teise Mooses 12.23 ütleb, sest Jehova läheb egiptlasi nuhtlema. Aga kui ta näeb verd ukse pealispuul ja mõlemal piitadel, siis Jehova rutab sellest uksest mööda ega mida lase hävitaja tulla teie kodadesse nuhtlema. See näitabki seda, et Jumal vaatas, et kas ta saab või ei saa seda koda kaitsta. Ja ta nägi seda, et inimene oli kuulanud, mida Jumal oli öelnud. Sest isegi see, nagu enne lugesime viies Mooses 28, lugesime nüüd küll selle needuse poolt, aga see, kui sa loed 28, üks ütleb, et kui sa tõesti kuulad ja paned tähele pead hoolsasti, siis kõik need õnnistused tulevad sulle osaks. Et see on see, et kui sa käid täpselt samamoodi, et kui inimesed tahavad osa saada näiteks Eesti Vabariigi kaitsest või kuskil midagi, sa pead viibima siin riigis. Näiteks, ja ütleme elases välismaal, et kui mul oli abi vaja, ma elasin seal Eesti passiga, mul oli abi vaja, ma ei läinud, kus ma ütlen siis nagu, kui mul oli uut passi näiteks vaja, ma ei läinud kuhugi iiri sellesse passi või kodakondusametisse, vaid ma läksin Eesti saatkonda. See oli see koht, kus mida aidati ja ma sain abi seal. Ja kui ma oleks käinud kõik kohad läbi, ma oleks käinud, no mul on pass läbi, mul on see paha, miks ei toimu? Nad ütlevad, et sa oled vales kohas. Sa oled valet asja. Sa pead suunduma õigesse kohta. Ja seni kõua ei oleks mul abi tulnud, kui ma ei oleks suundunud õigesse kohta. Ja samamoodi ka meie kui Jumala rahva puhul, kui me veedame aega valedes kohtades, see on see koht, kus me tegelikult avame ukse hävitajale. Ja see näitabki seda mitte see, et mõnitab üks Jumal ei aidanud või teinud. Et tihti peal on see, et kui me ei taha Jumala abi, ta ei saa meid aidata. Isegi väga kuulus laul on laul 91, kõigile meeldib see laul ja see on väga imeline laul, aga selle laulu võtti on kõige esimene salm.
kes kõige väelise varjul viibib või kaitsel viibib ja kõige väelise varjul viibib, no ma natuke enam, kuna mul ei ole välja toodud see, aga ta ütleb, et see on üks koht, kus tuleb viibida. Mm-hmm. Üks koht, kus tuleb olla. Inimesed loovad selle lõpupoolt, et mul on kaitse, ma ütlen seda, aga me ei hakka enne rääkima tegema, kui me ei viibi õiges kohas. Täpselt samamoodi selles kohas, nagu et kui rahvas viibis selles majas sees, uksed olid verega kokku tulnud, siis ta ütleb, et see hävitaja ei lubatud tulla. Jälle me näeme, et mitte Jumal ei ole, kes haiguse toob, aga see on see koht, kus Jumal on, saab kaitsta meid, et hävitaja ei tule või siis ta ei saa kaitsa ja hävitaja tuleb. Mm-hmm. Et ja kui me võtame veel Johannese 10:10, on siin ta ütleb väga konkreetselt, et varas ei tule muu pärast, kui varastama, tapme ja hukkama. Ja mina olen tulnud, et oleks elu ja kõik oli rohket. Väga see on üks et kohe, see on Uue Testamendi veel salm ja see Jeesus ütleb väga konkreetselt, kus tulevad haigused ja kus tuleb halb ja mida mina olen tulnud teinud tegema. Ütleb, et varas on kurat, ta tuleb tapma, hävitama, hukkama, aga mina tulin, et tuleks elu kõik oli rohket. See peaks juba igale kristlasele ütlema, iga Jumala lapsele ütlema, kus tulevad haigused ja kus tuleb tervis. Amen. Nüüd, kui me vaatame üldse seda tervenemise teemat ja seda, et kas Jumal on see, kes tõesti tahab meid nii-öelda haigeks teha või peaks olema just kui see, kes tahaks seda teha, siis on vaja kindlasti mõista ka Jumala iseloomu. Ja ühes eestmises saatmise tõin just selle välja, et kui me vaatame Jeesuse peale, siis me näeme seda, mis on Jumal isa. Ja see väljendab tegelikult ka Jumala iseloomu. Aga nüüd vanast testamendist meil on ka mitmeid kirjakohti, mis räägivad seda, mis on Jumala iseloom. Ja näiteks nutulauludes 3. peatükis ja 31. salmis on niimoodi öeldud. Sest Issand ei tõuka ära igaveseks, kui ta on kurvastunud, siis ta ka halastab oma suure helduse pärast, sest ta ei alanda ega kurvasta inimlapsi mitte südamest. Me näeme seda, et see ei ole Jumala südames ja igatsuseks meile midagi halba teha. Nüüd mõningad situatsioonid ja olukorrad võivad meie elus nii olla lõppeda halvasti. Aga iva on selles, et Jumal ei ole see, kes tahab seda meie elus põhjustada. Amen. Ja ka haigustega samamoodi inimesed võivad jääda haigeks oma valede valikute pärast. Amen. Ja samas ka lihtsalt on vahest see, et inimesed ei ole teadlikud sellest, ka kurat on siin maailmas tegutsemas. Amen. Ja ta üritab meile panna meie haigus ja meil on vaja mõista, et meil tuleb ka vastu nendele asjadele seista. Amen. Aga me näeme, et Jumal ei ole see, kes tahab inimlapsi kurvastada oma südamest. Tema südames ei ole igatsust meile midagi halba teha. Absoluut. See on tema iseloom ja see on tema olemus. Ja see on, me peame tundma, missugune on see Jumal, keda me teenime. Absoluut. Ja näiteks keegi on kunagi toonud ühe väga siukse võibolla blanki võrdpildi. Vaate vahel mõned inimestel on kurat on siukse idee andnud neile, et Jumal on nagu just kui kahepalgeline. Et ta on just kui nagu üks ütleme nagu mingisugune rottidega katsetaja, kes vaatab just kui meie peale ja me oleme nagu mingisugused valged hiired seal kuskil laboris ja siis ta paneb meie peale haigusi ja siis vaatab, mis nägu me selle peale teeme ja siis vahestav aja teeb meid terveks ja vaatab, mis nägu me siis selle peale teeme. Mm-hmm. Nüüd Jumal ei ole meid pannud nagu mingisuguseid rotte kuskil mingis laboris katsetamisele. Amen. Ja ta ei ole meiesse suhtumas sellisel kombel. Me oleme inimesed, ta armastab meid. Amen. Ja ta ei pane meie peale ühte ja ei vaata, mis nägu me siis teeme ja siis teist ja siis vaata, mis nägu me siis teeme. Vaid ta armastab meid. Tal ei ole igatsus meile pakkuda midagi halba. Ja sellepärast on üks hea kirjakoht ka Hosea raamatu 11:8. Jumal ütleb seda oma rahva kohta ja tegelikult ka meie kohta, kui me oleme oma elu Jumalale andnud. Kuidas ma annaksin ära sind, Efraim, loovutaksin sind, Iisrael? Kuidas ma teeksin sind Admaa sarnaseks, talitaksin sinuga nagu Seboimiga? Mu süda muutub mu sees, ühtlasi ärkab mu halastus. Me näeme seda, et ta kasutab need erinevaid võrdpilte ja asju vanast testamendist. Ja tegelikult, mida ta räägib sellest, et ta süda muutub tema sees ja ühtlasi ärkab minu halastus. Me näeme seda, kuidas ta tahab midagi head teha. Amen. Isegi kui tema rahvas võibolla ei käitu õiget, isegi kui ta ei tee õiget valikud, siis Jumala esmane igatsus on siiski meile midagi head teha. Amen. Meid aidata, kui me peaks olema haiged, meid terveks teha. Mm-hmm. See on tema igatsus. Tema esimene igatsus ei ole, me ei ole kohe kohut mõista midagi meile, meid karistada. Me teame, on olemas selline asi nagu Jumala karistus küll. Amen. Aga
sellest me hakkame natuke hiljem veel rääkima ja jumala igatse seda teha konkreetselt. Nüüd ma natukene räägingi, vaatamegi, mis asi see jumala karistus on. Nüüd esimese Korintuse kirja 11. peatükis on juttu sellest issanda õhtu söömaaja või püha õhtu söömaaja pidamisest või vahest nimetame seda ka leiva murdmiseks erinevates koguduses. Ja 11.20 ütleb niimoodi, kui te nüüd kokku tulete, siis ei ole issanda õhtu söömaaja pidamist, sest sööma asudes võtab igaüks enne iseenese toidu ära ja mõni jääb ilma ja mõni joob liiaks. Kas teil ei ole kodasid, kus te võite süüa või kas põlgate jumala kogudust ja teete häbi neile, kelle ei ole midagi? Mis ma pean teile ütlema? Kas pean teid kiitma? Selle poolest ma ei kiida teid. Ja nüüd me näeme, ta räägib sellest, et seal kogudus oli üks väga veider situatsioon. Nad tulevad ühiselt koos kokku ja me saame aru, et ka isegi selle leiva murdmise juures nad ka ühiselt sõid. Nad oli ühine koos söömaaeg ja siis mõningatel oli nii-öelda rohkem süüa kaasas, nad võib-olla olid natuke jõukamari järjel ja teistel võib-olla ei olnud eriti palju või ei olnud üldse kaasas. Ja siis nagu öeldakse, ühed said süüa ja teised ei saanud süüa, nad ei jaganud ka seda, mis nendel oligi kaasas. Ja nii-öelda umbes nagu ühes nurgas sõid oma toidu ära ja meid ei juhitanud see, mis toimus seal teistega siis selle juures. Ja mõni ütleb, et see lihtsalt on ebaviisakas. See tegelikult ei ole ainult ebaviisakas, vaid see näitab ka sellest, et me ei hooli üksteisest. Ja ma olen isegi õpetanud ka meil, kui meil on ühised lihtsalt koos söömised või nii-öelda osadusajad, et inimesed mõtleks ka selle peale, et kui mina olen seal toidu laualt võtmas, kas teistele ka jagub piisavalt. Mis asi see on? See on armastuses käimine. Nüüd sageli inimesed ei räägi seda seoses leiva murmisega seda teemat, aga huvitav on see, et see on sellega siin kokku viidud. Ja mis moodi nad suhtuvad või käituvad oma kaaskristlastega. Nüüd see ei pruugi olla ainult seal toidulaua ääres, see võib olla ka muus situatsioonis, kus inimesed räägivad halvustavad, võib-olla mõnitavad kaaskristlasi. Ja see on üks väga tõsine asi tegelikult. Ja siin 28. salmis, siin samas peatükis, ta räägib sellest samast teemast edasi. Ma ei hakka praegu puudutama selle leivamurmise korda, aga ma räägin sellest, mis see negatiivne võib toota. Ta ütleb, aga inimene katsugu ennast läbi ja nõnda sööguda sa leiba joogu sellest karikast. Ta käsib meil kui kristlastel katsuda ennast läbi. Mille suhtes? Kui me vaatame konteksti, kas meil on äkki halvad hoiakud kaas kristlaste suhtes? Või siis tegelikult siin ta ütleb, sest see sööb ja joob enesele nuhtlust, kui ta enesele ei anna aru sellest ihust. Nüüd see ihu, kontekstis me näeme, et see ihu räägib ka Kristuse ihust, ehk siis sellest, mis tänasel päeval siin maa peal on Kristuse ihu. Ehk siis see on siis kogudus, jumala kogudus, ka kristlased tegelikult. Saame aru kindlasti, ta viitab ka sellele Kristuse ihule ja Jeesusele, kes kannatas meie eest. Ja siit ütleb, sellepärast on ka palju nõrku ja põdejaid teie seas ja paljud on läinud magama. Nüüd millest ta räägib? Ta ütleb, et inimesed on nõrgad, haiged ja see väljumalt magama viitab tegelikult, et on surnud noorelt. Ja see ütleb, sest kui me enestes ise aru annaksime, siis me üle mõistetaks kohut. Aga kui meie üle kohut mõistetakse, siis issand karistab meid, et meie ühes maailmaga hokka ei mõistetaks. Seepärast mu vennad, kui te kokku tulete sööma, siis oodake üksteist. Kui keegi on näljane sööguda kodus, et ei tuleks kokku nuhtluseks, muud asjad ma korraldan, kui ma tulen. Et kui me vaatame täpselt konteksti, siis ta tegelikult räägibki just nende omavahelistest suhetest ja sellest, kuidas kas nad hoolisid üksteisest just sellest isegi selles situatsioonis, kui nad olid koos söömas. Nüüd see ilmselgelt väljendas tegelikult ka natukene laiemat kui ainult seda, mis moodi nad käitusid seal lühiselt koos süües, vaid ka kas nad läks korda see kaaskristlane. Sest kui ta ei läinud korda ja ta oli üksneitne suhtumine, siis nad ka seal laua ääres suhtusid temasse ükskõikselt. Ja see on see sama, ja ta ütleb, et see on põhjus, miks nad on nõrgad, haiged ja surevad noorelt. Nüüd see on üks tõsine kirjakoht, tegelikult meil on see üks väheseid kirjakohti Uues Testamentis, kus räägitakse ka sellest, miks keegi ka kristlane võiks olla haigeid. Järelikult, kui see on meil välja toodud piiblis, järelikult see on üks väga tõsine ala, kus me peaksime katsuma läbi oma südamed, katsuma läbi oma hoiakud kaas kristlaste vastu.
Ja see tageline, me saame võib-olla hakkama oma koguduse liikmetega, aga ma küsiksin, kas me saame hakkama nendega, kes on mõnes teises koguduses? Kas me anname neile andeks, kas me õnnistame neid, isegi kui nad usuvad ühte asja teistmoodi või teist asja teistmoodi, kui nad usuvad uut sündi, nad on osa Kristus ihust. Ja me peame neid õnnistama ja me ei saa neid ei mõnitada, halvustada, nendest kuidagi halvasti rääkida, sest et see on väga oluline asi, see on seotud meie oma tervisega. Ja me näeme seda, et ka haigused võivad meie ellu tulla. See on jällegi, me saame aru tagasi, kus me jookseme patu tõttu tegelikult. Sõna kuulmatuse tõttu ja see on just sellesse konteksti toodud, et see sama ka needusel on võimalus selliselt tulla inimese ellu, kui ta niimoodi käitub ja ei hooli kaas kristlastest. Amen. Ja siin Korintuse kirjas on veel üks huvitav lugu ühest noormehest. See on esimene Korintuse 5.1. Ja siin Paulus ütleb, et üldse on kuulda teie seas olevat hoorust ja niisugust hoorust, millist ei leidu paganategi seas. Et kellegil on oma isa naine ja te olete pealegi suurelised ega ole pigemini saanud kurvaks, et see, kes niisuguse teo on teinud, lükataks teie seast välja. Aga mina ehk ma küll olen ihulikult eemal, aga vaimus siiski ligi. Olen otse kui teie juures viibidest omalt poolt juba otsustanud, et see, kes niisuguse teo on teinud, pärast seda, kui teie ja minu vaim ühes me Issanda Jeesuse väega on kokku saanud, Issanda Jeesu nimel üle antaks saatanale liha hukkamiseks, et vaim päästaks Issanda päeval. Siin konkreetselt tuuakse välja, esiteks, mis suhtumine meil peaks olema teatud patu olukorras. Et pat on, et me ei tohiks seda mingil moel vastu võtta. Muidugi see pat oli siin, et no siin arvatakse, et see oli siis kasuema, kellega siis noormes läks siis nagu siis elama hakkas koos, mis seal iganes oli. Ja Paulus ütleb, et siuke asi tuleb väga karmilt hukka mõista. Aga teistpidi ma näen siin seda, et see Jumala arm oli, et inimene läks elas patus. Ja me näeme, et see on siuke moment, mis avab ukse kuradile, et sul liha hävitada. Ja siin me näemegi, et ja see ongi Jumala arm, et okei, et kui sa meelt üle nõus parandama, kurb tõde on see liha hävib, aga su vaimul on veel lootus päästetud saada. Aga inimesed mõtlevadki, et alati on istuda maha, et kui mingi haigus ründab või kuskil midagi on, me peame vaatama, et me ei ole avanud mingil määral ust kuradile, mingil viisil. Et selles olukorras on siin ju mõisteti väga konkreetselt hukka, et anda üle. Ja kus ta ütleb, vaata, kus ta ütleb veel Issanda Jeesuse nimel üle andaks. Seda aru, et me anname üle Jeesuse nimel saatanul hukkamiseks, on see, et kuna sa ei ole nõus meilt parandama, kui sa järgi ei jäta, sa tegelikult lõpetad veel, mitte ei ole haige, ei ole halvasti, vaid sa lõpetad ka põrgus. Amen. Et ja see on selle koha pealt, nagu, et nagu mulle meeldib, nagu üks jutlust ütles ja ütle mina seda, et kui me näeme, et midagi meie elus toimub või on halvasti minemas, esimene asi tuleb vaadata üle oma armastuse käik või see usu käik, et mida ma teen, kas mu teod on õiged, kas ma astun õiged viisi, kas, et selle koha pealt, et see on nii ohtlik on anda mingil määral maad kuradile. Muidugi, noh, ütleme, kui me loeme edasi seda sama lugu, kuna ta siis mõisteti kohut, heiteti kogudusest välja, ja kui me loeme teise Korintuse, mis teises peatükis ütleb väga hästi, et nüüd, kuna ta on meelt parandanud, siis võtke ta tagasi. See näiteks teine asi oli ka selles olukorras oli see, et siuke koguduse käitumine inimese suhtes lükkas inimese meelt parandama ja muutuma ja tulema tagasi Jumala juurde. Ta võeti vastu. Ja see on sama, nagu just sa enne mainisid, et me peame õppima käima armastus teiste suhtes, kui keegi kuskil on ikkagi meelt parandanud, me poleme valmis vastu võtma. Et kõige hullem on see, et kui me jääme nagu vihaseks või jonnivaks, on see, et see sama, ütleme see jama, mis selle noormel oli, me võime selle enda kraasse tõmmata. Yeah. Et see on see, et me alati peab olema see, aga see näite peale seda, et kus tuleb hukatus, see on mitte, et Jumal ei mõista hukka, vaid on kurat on see, kes hakkab hävitama meie elusid. See on kuradi käes tulevad need haigused, kuradi käes tuleb häving, aga küsimus on see nüüd, et kes selle lukse avab. Ja me peame valvama, et me poleks avanud uks, nagu see noormes avas ukse, mõistid kogud, kui kitsumalt on parandas meelt, aga nüüd kogudusel, kus juures huvitav oli see, et ta pidi kogudusel uuesti andma käsu, et võtke ta nüüd vastu, kuna ta on meelt parandanud. Ja noh, ma loodan, et nad võtsid ta vastu, et kõik oli tore ja kena, aga see ongi see, et me peame leidma siukse
südamest üks alandiku isegi hindama ja vaatama oma elusid, kas mina käin ikka Jumalaga koos, kas ma käin Jumala sõna järgi, et ma ei ole kuskilt avanud ust kuraatil oma elus. Amen. Vaatan ühe huvitava kirjakoha ka ilmutuse raamatust, mis võib-olla vaata vahel mõne inimesel on tekitanud küsimusi ja ilmutuse 2.20 ütleb niimoodi. Et siin Jeesus on tegelikult seda rääkimas. Ütleb, aga minul on sinu vastu, et sa sallid naist Iisebeli, kes ennast nimetab profetiks ja õpetab ning ahvatleb minu sulaseid hoorama ja sööma ebajumalate ohvreid. Ma olen temale andnud aega meele paranduseks, aga ta ei taha pöörduda oma pordu elust. Vaatama viskan ta haige voodisse ja need, kes temaga abilu rikkuvad suurde viletsusse, kui nad ei pöördu tema tegudest. Ja tema lapsed ma lõpetan surmaga ja kõik kogudused tunnevad ära, et mina olen see, kes katsub läbi neerud ja südamed ja ma annan teile iga ühele teiu tegude järgi. Vaata vähem mõni nii võib-olla võib küsida, et no ka ei tea, äkki see haigus, mis mul on, see on ikki Jumala karistus minu elus. Mm-hmm. Siis mina, nagu öeldakse, selle oma loo eeskujul küsiksin, et no diagnoosime nüüd siis. Ja. Mitte haigust, vaid seda, kas see võiks olla Jumala karistus sinu elus. Mis see on diagnoosiks siin siis selle inimesel? Kas sa oled hooramas? Kas sa oled ebajumalate ohvreid söömas? Ja kas sa ei taha pöörduda oma patust? Ja siis võib-olla selles mõttes või inimene võib tõesti leida ennast kohast, kus ta on saanud osaks tõesti temale ka Jumala karistus. Mm. Kus Jumal on võtnud oma kaitsva käe tema pealt ära. Ja see ongi see, kuidas ta viskab selle inimese haige voodisse ja haigus võib tulla temale küll mitte Jumala käest, aga kurat on see, kes on tulnud hävitama ja hukkama, nagu me ennemegi lugesime. Aga me näeme seda, et enamust inimesed, kes tõsimeelid otsivadki seda küsimusele vastus, kas see haigus peaks olema Jumala karistus mu elus, siis kui nad isegi niimoodi küsivad, siis ilmselgelt see ei saa olla see. Sest et inimene, kes on elamas sellisel viisil, nagu siin kirjeldatakse, talle ei lähe korda Jumala asjad. Ta sülitab kõigi nende asjade peale, talle ei lähe üldse absoluutselt korda. Ta ei taha midagi sellest kuuldagi. Ta on öelda, elab oma elu ja teeb, mis ta tahab parasjagu. Ja me näeme siin just see sama, on hea hinnata, et nagu mina ei ole kohanud väga palju, ma ei ole ühtegi inimest, kes kristlasena siiralt otsib abi ja tahab, et Jumal võiks seda terveks teha, et tema oleks nagu Jumala karistusena haigus tema elus. Ja. Sellepärast, et sellised inimesed, kes otsivad abi Jumala käest, nad ikkagi tahavad elada oma parima arusaamise järgi Jumala sõna järgi. Vahest võibolla on vaja mõningis jalades neil asju korda seada, aga sellegi poolest Jumala karistus ei ole kindlasti nende elus. Ja see on see asi, mis tasub selliste eeskujude põhjal alati läbi vaadata, mitte olla ühe hukkamõistu ja süüdunde all. Ja Jumal on see, kes tahab meid terveks teha. Jumal tahab meid aidata. Ja ma loen siia veel esimese Peetruse 2.24. Ja see ütleb niimoodi, väga tuntud kirjakoht kindlasti paljudele kristlastele. Räägib ka Jeesusest. Kes meie patud ise kandis üles risti puule oma ihus, et meie patudele ära sureksime ja elaksime õigusele, kelle vermete tõttu te olete terveks saanud. Nüüd see on nii tuntud kirjakoht, vahest inimesed ei mõtlegi, mis siin kirjutud on, aga see pole huvitav, et ta teob välja selle seose jällegi, et me patudel ära sureksime ja elaksime õigusele. Amen. Ja siis ta ütleb, kelle vermete tõttu te olete terveks saanud. Amen. Kui me oleme andeks saanud, kui meie patud on kustutatud, ja me otsustame elada õigesti, see läheb siis ühe õige inimesena tegelikult, siis Jeesuse vermet läbi kuulub meile tervis. Absoluutselt. Ja kui Jeesuse peale pandi meie haigused, siis Jumal ei taha neid haigus enam meie peale panna. Ja tema ei ole see, kes on põhjustanud sinu haigestumise, kui sa peaks haige olema. Ja sa võid julgelt minna isa ette ja paluda, et ta võiks sind terveks teha, kui sa peaks olema haige. Ja see on tema igatsus, see on tema soov ja tema ei taha, et sa peaksid kannatama selle haiguse alla.